Well, actualmente nos tin un torneo cu lo tuma lugar dia 22 di juni na Centro Deportivo Betico Croes, cual ta un evento di Aruba, Corsou, St. Martin y US, America. Dus nan lo competi contra otro. Nos tin un grupo grandi di Corsou cu ta bini competi contra e grupo di aki na Aruba. Y fuera di esey, nos tin US, Corsou y Aruba y St. Martin lo competi contra otro. Esey ta un torneo di cuatro atleta cu e mehor lo sali defende Aruba pa nos wak kico nos bay pasa. E flyer nan lo sali pronto e siman cu ta bin cu lo sali, sigur sigur cu si. Un poster tambe lo sali, so awor cu nos tin e poster cu sponsor nan, pero awor cu nos ta trahando cu sponsor nan y e bringador nan cu lo ta den programa cu nos lo tin dia 22 di juni. Nos a haya ya feedback caba esun cu bay participa. Milliard Academy tin un grupo hopi grandi cu lo competi contra Team Faro na Corsou, anto grupo uni mehor. Y si bo para, nos tin tambe nos tin Doyo Illich, nos tin St. Martin, nos tin diferente cu lo competi. Nos tin, por ehempel, Honesto, Team Honesto, Team Rambo, cual lo competi, Team Chris, tur nan lo competi contra otro y mehor lo sali e ganador e dia anochi ey. Nos tin entrada general cu ta 30 florin, nos tin ringside cu ta 60 y nos tin VIP cu ta 85 florin. Kere mi cu e prijs ta razonabel, ta hopi bon y mi ta wak cu un tur por pasa y cumpra nan ticket. E ticket nan lo sali e siman cu ta bin aki, of cuminsamento otro siman, cual lo ta bindi na Citro Santa Cruz, Mario Sport Shop, Manolito Sport Bar y Gallo Rojo na San Nicolas. President tambe ta aki nan di WK, World Kickboxing Association, cu ta Brian Crenshaw. E lo ta escorts un par di nos atleta nan. Y final nos ta make pa nos bay Glory, cu ta K1 na US. Fuera di esey, nos tin caminda habri pa nos bay UFC. Y esey ta hopi bon pasobra nos tin un organisacion cu ta reconoci mundialmente, un di mehor nan y ja, esey ta caminda pa nos atleta nan, dus bayendo nan, nos kier hiba nos atleta nan cu tin talento afo. Nan por tuma contacto cu mi persona na 745 7785. Well, bin pa un y tur, pasobra nos tin atleta hopi bon prepara y kere mi nan ta cla pa nan lo competi contra exterior nan. E un pelea internacional y nan tin mucho tambe, dus nos tin mucho nan y adulto, dus nos mix e otro, pasobra nos tin cu duna otro nan un chance, pasobra nos ta bayendo cu nos deportista nan ta, nos tin hopi talento y e bedoeling ta pa nos hisa nos talento na Aruba pa nos yega un final hopi leu, cu ta sigur cu si nos lo yega leu cu e deporte aki. Esaki ta E Arubiano, e website.